Ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче Чӑвашра пӗтӗмпе 89 пине яхӑн ачана канмашкӑн, сывлӑхне ҫирӗплетмешкӗн тата ӗҫлемешкӗн условисем туса панӑ. Ял хуҫалӑхӗнчен те ӗҫ-пуҫ кал-кал пырать. Уй-хирти тыр-пулӑн 98 процентне пухса кӗртнӗ. Ҫакӑн пирки паян республика Пуҫлӑхӗ патӗнче иртнӗ канашлура калаҫрӗҫ. Кӑҫал республикӑра хула тулашӗнчи ачасем валли 25 лагерьпе санатори йӗркеленӗ. Вӗсенче 21 пин ытла шӑпӑрлан кӑмӑл туличчен каннӑ, сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Ку вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан 14 процента яхӑн нумайрах. Чи кирли, терӗ сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова, сиплев тухӑҫлӑхӗ 92 процентран ҫӳле кармашнӑ. Ку вӑл Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран та пысӑкрах. Республика Пуҫлӑхӗ ачасен канӑвӗпе сывлӑхне ҫирӗплетес енӗпе ӗҫлекен учрежденисен ӗҫ-хӗлне лайӑхлатма, вӗсене апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерекенсене суйласа илнӗ чухне ҫирӗпрех пулмашкӑн чӗнсе каларӗ. Республикӑра тыр-пула пухса кӗртнипе пӗрех 2 процента яхӑн ҫеҫ юлнӑ. Хальлӗхе тӗш-тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсен вӑтам тухӑҫӗ гектартан 18 центнер ытла. 400 пин тонна ытла тырра пӳлмене кӗртнӗ. Ҫавӑн пекех хирте хӗрсе ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ, пахча ҫимӗҫе пухса кӗртеҫҫӗ. Хальлӗхе кӗрхисене 57 пин гектар лаптӑк ҫинче акса хӑварнӑ. Ку вӑл палӑртса хунинчен ҫурри ытла. Елчӗксем кӗрхи кӑна вӗҫленӗ. Канашлура хула ҫыннисене хӗл каҫма пахча ҫимӗҫ янтӑлама май паракан кӗр парнисем ярмӑркка пирки асӑнчӗҫ. Ярмӑрккасем мӗнпур хулара иртнӗ шӑматкун уҫӑлчӗҫ. Михаил Игнатьев халӑха чӑвашра ӳстернӗ йӳнӗ те паха ҫимӗҫпе тивӗҫтермелле терӗ. Ватӑ ҫынсене туяннӑ пахча ҫимӗҫе килӗсене тӳлевсӗр леҫсе памашкӑн майсем туса памашкӑн ыйтрӗ.